Está tan atrasada como queramos. Ahora no sé si alguien le esté dando un mal consejo, pero esta oferta es real. La oferta no hace diferencia alguna. Mis hijos están enfermos. ¿Está bien? Los chicos preguntan por ti. ¿Sí? Sí. Todavía están... Oye, no estuve tan alto como tú, Nick. Quédate con nosotros, por favor. No puedo. Si puedes. Si puedes. Alguien tiene que parar esto. Te dije, ¿puedo hablar? Bien, habla. Estaba lastimando a Hailey. Le rompiste la nariz. Todo iba bien con la señora Wallace. ¿Y entonces haces esto? Estamos en la habitación 101. Pasa cuando puedas. Oye, amor, ¿arreglaste con... ¡Dios mío! Amor, ¿estás bien? ¿Qué pasó? ¿Todd? Todo lo que haces es gastar. ¿Qué? Todd, voy a llamar a la ambulancia. Becca, ¿estás ahí? No queda nada. ¡No soy nada! Le di las muñecas. Una de las originales quitapenas y le expliqué su poder. ¿Poder? Vamos, eso es una pérdida de tiempo. ¿Qué tengo que hacer? Cree que soy Amy. Matt. Ethan, por favor. Estás cometiendo un error. Ethan, escúchame. Esto no es real. ¿Qué está pasando? ¿Qué es lo que hiciste? Ese botón se apagó, así que lo presioné. ¡Maldito idiota! ¿Acaso intentas matarnos a todos? ¡No! En serio, mi espalda me está matando. Cállate, Graham. Te aseguro que yo llevo la peor parte porque me tocó el extremo pesado. Cállate, Graham. Es suficiente. Cambiemos, tú sostén este extremo. No, de hablar. Ese es tu extremo, David tiene el frente y yo tengo el medio. Y esas son nuestras posiciones. Sobre todo, Graham. ¿Qué? ¿Qué significa eso? No solo Graham, Tom, tú también, de hecho especialmente tú. ¿Por qué especialmente yo? Porque a pesar de estar ya en tus 30, te comportas como un adolescente lujurioso. Como las cosas que ves en las porno. ¿Qué? Penesmonstruosos.com. Pero los verdaderos amigos aprenden a aceptar esto. Y Luke fue un verdadero amigo. Con un gran pene. Esto no puede ser un sueño, es demasiado real. Este reino es como un sueño. Uno en el que los dos podemos habitar. ¿Cómo podremos pasarla? Bueno, no lo sé. Podemos distraerla, mantenerla ocupada por un rato, pero tendrás que despertar a Rose. Ella es la única que puede detener esto. No voy a dejarlos. Es la única opción. Esto es una pequeña muestra de lo que está por venir. Te mataría. Pero quiero que vivas. Sí, bueno, eso ya es muy común por aquí, ¿no? Sí, supongo que sí. Odio hacerte esto, sobre todo después de lo de ayer. Pero debo hallar un reemplazo para Portia. Y claro, nadie vendrá a la casa para ser entrevistada. Vaya a hacer lo que necesite hacer. Estaremos bien. Necesito tu ayuda. ¿Qué estás haciendo? ¿Qué? ¡No puedes dejarme aquí! ¡Luther! ¿Qué le pasó a Rodney? Está bien. No se oye bien. ¿Por qué no? Buscas a la chica y al niño y los matas para que podamos salir de aquí. De acuerdo. ¡Por favor, Edgar! ¡Para! ¡Ángela! ¡Ángela! ¡Ya viene la policía! ¡Atrás! Estaré de vuelta antes que te des cuenta, ¿de acuerdo? Hora de irse. Los quiero, chicos. Sean buenos. Vamos, hijo mío. Haznos sentir orgullosos. Pero en la Copa del Mundo de 1950, la mayoría creía que nuestro estilo de Jenga era el culpable de la derrota. Lo que sucede cuando se tiene el valor
de aceptar lo que uno es. O puedes subirte a ese tren y nunca lo sabrás. Es mi culpa, Mai. Yo lo maté. Yo lo maté. Está bien, Nico. Tú no lo sabías. No todos son como Bertolt. Pues yo no he conocido a uno que no lo sea. Su fiebre no debería tardar en bajar. Bien, entonces debemos irnos. Gracias. Han sido muy amables. Buenas noches y tenga cuidado. Sobre todo con el dragón. ¿Qué has dicho? ¿Qué? ¿Yo? Jamás diría algo como eso. Debe haber sido él. No. Yo no fui. Bufones. Miren, como corto al voluntarios por la mitad. No se atrevería. Lord Bertolt no estará feliz cuando le llevemos a su sirviente en pedazos. 89. Dice que se interesó en esas enfermedades desde que tenía 7. Su padre murió caminando dormido, cayó por las escaleras y se rompió el cuello. Te advertí de no hacerlo. Está llenándote la cabeza de ideas locas. Si esto es solo mi imaginación, entonces, ¿cómo explica que personas en todo el mundo ya han visto la misma cosa? Y las miles de personas sanas que mueren cada año. Así que por favor no me diga que es por el asma. Ten cuidado. ¿Qué es lo que le han hecho? ¿Aún tiene parálisis? Es difícil tener parálisis del sueño cuando ya no duermes. ¿Qué? Oh, no ha dormido en más de un año. Los doctores lo llaman insomnio crónico. A este paso le queda un mes, a lo mucho 2. ¡Solo váyanse de una vez! Vámonos.